Ida. Ida, et cum Om... natus uh, um scribere paraphrase in omnia uh, intellectis in primis. Ida omnia intellecti. Omnia benessa, non, bene sapere testo. No, no, non omnia habeo quaedam quae mihi interroganda sunt sed interroganda cum uh, videbimo si bene tibi est. Mm -hmm. Bene, ita facciamo et, Et cum natus sum scribere paraphrase Mhm. Uh, mm -hmm. uh, Ilius partis quam mm -hmm. Leggio. Ante Telegramus. Aha, ita. Cum subite idiofs. Ita, ita, ita. Ita a principio. Sed ut credo dali qui il meo cubiculum vis. <laughs> <laughs> tu ma su, ma sì, ta quando è proprio, non è tu un cubiculum. Ita sed visne tantumro emendare id cod. Ut uh... ma vis, io sì, uh... ah, posso mos A posso posso mos hoc emendare. Mhm. Uh -huh. Ah, abis, ah, ah, ego credevam te omnia bere in cubiculo tuo. No, no, ergo, ah, no, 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 ergo incipias. in cipias. Ergo in dia linea, in dia linea bicesima sexta. Ita. Nisi falor. Mhm. Mm ergo uh, iam omnes homines qui escebant. Canesque mm -hmm. nullum sonum edebant. Mm -hmm. Nuna suo terram circum agentem cernebatur luna cur suo terram circumagens carnebatur luna circumagens terram ah per non, non accusativo non è qui est sicut ergo debet poni odem casu quam nomen nomen ita bene ergo ego uh, hanc suspicience hic apud uh mm -huh. difficultates Mm -hmm. Ego hanc suspiciens et ad hanc capitolia cerdens, quae mm. fuerunt frustra iuncta It... nos drolari. Hic. Mm. Ego, hanc suspiciens ed esse suspiciens quid? Suspiciens, suspiciens quid? Uh, sus... Hanc uh, est lu? Hanc uh, lunam. Lunam, bene. Ergo suspi, ego, ego suspiciens lunam, dicit Ovidius. Et cernens ad hanc, des ad lumen, Lune, cernens quid? capitolia, id capitolium, non è qui des capitolium, è spars, è ars, urbis rome, non è? Ergo ego spectans lunam, et lumine lune cernens capitolia, qui, capitolia, quod capitolium, junctum fuit nostro lari, nostro domui, e sovidius proprio capitolium vivebat. Ita. Mm? hoc significat quae nos quae iuncta fuera quae erunt capitolia nostro lari sed frustra cur fuerunt cur iuncta fuerunt frustra qui a non profuit non utile fuit uh, ovidio quod viveret prope capitolium <laughs> qui a in exilium missus est in tempore non è Ita. Eh queste contour intel existi? Numina vicini habitantia sedibus inquam. Ah non. e uh, ida hoc aspecto numina habitantia sedibus vicinis. A ah, ida numina se, habitantia sedibus vicinis significati. Idic plus minus ve habitabant de D. Idic uh -huh. templa eorum fuit. Eorum fuerunt ita? Templa eorum uh, fuerunt. Dico uh -huh. Nunquam oculis meis templa videbo, di urbis quirini salutandi sunt, quod eus reningere debeo. Mm -hmm. Di surbis quirini, qui es quirinus quirini. Bene. Bene. Quamquam scutum sumo posquam vulnera iam acepi, tamen uh -huh. exonerate odis fugam et viro calesti. Et hic No, è eita. Qui dicit detto, bene, perché scutum clipium non ante bugniam, sed post bugniam sum, post quam vulnatus sum, quia in exilium iam, ad exilium iam sum dannatus, tamen exonerate meam fuga modis, ed est liberate abodis, qui non nolens malum commisi, et celesti viro, i chi incipitai la sentenza. celesti viro, ed est augusto, dicite. Quis error me Cerit dici imperativo bos di celesti il ed è Augusto. Qui serror medeceperit ne puttille pro culpa celus esse ergo narrate celesti illiviro Augusto qui error quem errore mego commiserim, non caso, dicit qui error me Cerit qui avvidus vul eh, vul. Te. hic nec tantum mix et samali alis silocis et quaedam iambidimus vul demonstrare se non consulto errorem commisisse immo im, esse fere deceptum se esse deceptum ab ipso errore quem commisit ergo dicit dicit comnia ne augustus credat me consulto malum precisse malum feci et pro malo pro culpa solvam poenam poenam de sibi in exilium sed ne credat augustus cellus facinus maleficium consultum esse factum ne putet hoc esse qui est antum culpa non cellus hm? ita ut quod vos citis bene auctor quoque e pene senza tut quod vos citis des me culpam feciste non cellus etiam augustus sciat qui est auctor pene ille qui in exilium memisit Mhm. Mm Bene. Ergo, uh, dicite me hunc errorum non volent finquise, sed mm -hmm. fortuito. Mhm. Mm uh, vos citis auctorem etiam iam poinas sentire. Non possum esse no, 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 no. Quid? No. Non ho ho con un citur cum sententia quo precedit. Ergo, dicite pro culpa ne scelus esse putet. Ut quod vos citis me culpam non celus commisisse, etiam augustus sciat qui est auctor pene. Es coniunctum hoc membrum. Ergo, utile augustus sciat, utips augustus sciat quod vos citis, me culpam non celus commisisse, augustus qui est auctor sententiae, auctor pene. Ergo, possum non miseresse placato Deo. Ah, bene. Augusto placato, ego quoque me miseria minuntur, mea miseria diminuitur. Mm? Ita. Ergo, uh, hoc praquens Deus superus adoravi. Mhm. Mm Uxor singultientis singulis temporis... Uh, Singultiensa. Singultiensa. Mhm. Mm singuris uh, temporis punctis. Mm -hmm. Ila coque, ante lares ostiam, um, ante lares osculum extinctae arae dedit. Crinibus passis et ore termente. Mm -hmm. Plurimaque verba dixit adversus penates. Verba pro deplorato. Dixit adversum penates, si vis hoc dicere, vel Contra Penates adversos. qui non posso dicit dixit dic mult dic multa verba adversos penates, no. In Penates adversus, contra Penates, adversum penates, qui a ibi, in, in testo vidiano adversus adversa adversum è sedectivum, ergo è verba in adversos penates. sed... Eh, ok, sta a liquidare o decotti non è? Bene. Ergo. Uh... Deve essere adversum penates. Contra eh. penates. ok, Ocs significat. Dixit verba contra penates. se vi salvi qui dal dicere, ut equitem credo. Dicit verba contra penates qui fuerunt adversi. Qui non custodiverunt familiam et ovidium Ac de causa in verso dicit e fu dit verba in penates adversos adjectivum qui fuerunt adversi ah, ah. se dicit eh, verba adversum penates dicit adversum non est ad es prepositio come accusativo ergo dicis dicit verba contra penates se dicit in testo dicit verba contra penates qui fuerunt contrari et adversi bene mm, un po' dissimile. non è? molto dissimile. Di quanti <laughs> Ergo, uh, plurimacque verba dixit impenates adversos? Mm. Uh, mm. Verba, plur deplorato, non viru valitura. Non valitura, pro deplorato virus. E qui dice ah, pro deplorato. Viru. deplorato vir deplorato est si deploramus virum, eum pluramus tanqua mortum. Solevano deplorare mortuos no? Ita. Ergo deploramus virum qui mortus est. Ergo illa dixit verba non valitura, mid est inutilia pro deplorato viro, qui iam fere videbatur eio vidius mortus esse. Ita. Bene, sahabet, et eh, hic plus minus ve est ubi finim feci eh, narrandi. Scrivendi mm -hmm. per apresivo. Mm -hmm. Sed... Bene. Et... Scripsisti, satis bene, scripsisti. Et... Ehm uh, Qui te hic significat iamque mora es patium nox precipitata negabat. Ehm uh, mm, iam Mhm. Mm nox precipitata. Id est quod finem per bene, non è precipitare stock. Op. Vide? Precipitare. Si nox precipitat iam vertitur et soloritur. Et nox appropinquat suae fine. Ehm Ita, è suo fi, tor, fini. Um, ergo, nox precipitat quid facebat, negabat spatium more, impedibat cominus protraeretur sermo, comodo cominus morarentur, impedibat moram qui abeundum erat. Sole Oriente. ergo yam nox precipitata quad finem perventura erat, negabat spazium more, negabat moram. Et versa bax suo, parrasis arctos erat. Et arctos parrasis erat versa, bax suo, i aurora surgebat quia nox precipitabat. Precipitabatur, non ne arctos parrasis, yam diximus es, ursa illa major septem, Stellae Quae cernuntur in cielo. Mm? Ita. ita. Ergo, volvebatur et nunzia batur diei, et finis noctis. Mm? Bene. Bene abet? Ide bene. De fabula degli Ius Callisti, legitur in. Ah, in, in fabulis, fabulis si, Ita. Ah, sì, sì, e se non, non Devo leggere ho scritto Rex, scriviamo. Posia Pateri, sì, da scrivere Fabulam de Callisto. Vedete, vi debbi, si visibilicamente a 10 pagine, il librum Abelome Pagina est Aspetto... <coughs> Spiccio indice, aspetto indice. Mmh. Aspetta. Ah. Pagina non ha ma altra. Bene. Calisto Metarco. Metarco. Bene, a Ita pagina non è che si ma seconda? Rita. È il libro Librest Sì, dai. Sì, dai. Um, alle guidare il non inteliscite? Io sì. Uh, well, vediamo. ubi abuisti aliquot difficultatum. Per difficultatis. Ut credo ut credo uh, hinc omnia intellexi. Bene. Per veneramus adversum sexagesimum uh, et alterum non secundum. Misicitia est comittimur inquam Roma relinquenda est. Utra iusta mora, quia non vult Roma relinquere, neque vult citiam Peter ergo mora dicitur iusta. Itane? Ita. bene sa. Bene. Fergas Erdo... igitur, dicas. Uh, non, vodebam legere i quod sequitur. Ida, bene, incipias. Uxor, non ne? Uxor in aeternum vivo mihi viva negatur, et domus et ed vidae dulcia membra domus, quosque ego dilexi fraterno more sodales. O mihi tessa, pectore juncta fide. Dum amplectar, numque fortasse dicebit amplios in lucro est quaedatur hora mihi nec mora sermonis verba imperfecta reninquo comple uh, animo proxa quaeque meo dum locur et fremus caelo nitis, uh, uh, nitidissima alto stella gravis nobis ducifer ortus erat mm <laughs> -hmm. hauda aliter quam si mea membra radicum et pars abrumpi corpora visa suo est. Mhm. Mm suo est, non è. Eita. Certo. Sic doluit metus. Tunc cum in contraria versus ultores abuit proditionis equos. Mm, consiste io sia sì, consiste. Primo vidiamo soc. Ergo, Uxor in eternum vivo mei viva negatur. Subiectum ius sententiae, ius versus est, Uxor. Bene, uxor viva, qui est viva, Uxor non è? et negabitur in eternum. Tempus? Cui negabitur, cui negator uxor? Vivo. Uh, vivo Ovidio? Ovidio mi vivo, Ovidio vivo non è? Ergo, uxo mi negatur et negabitur in eternum. Non, non, non erit mecum. Ita. Et domus et fide dulce membra domus. Hm? Ergo, questo di Lexi fraterno moretodales omit se juncta fide. Bene, ergo negabitur. negabitur uxor, non è? Negabitur quid do. Uh, domus domus negabuntur negantur et negabuntur in perpetuum in eternum dulce membra domus fidae domus certet fide dulcia membra ed est mm, omnes familie parte sottiladicam, no? Itergo uh, servi cuoque numeranto, non Ne apudadicos familia e eh, o vocabulum indicabat non modo eos qui sanguine coniunti Erant sedetiam servos, qui vivevant eh, subodem tecto, una unacum, uh, patre, matreque, liberisque. Ita. Quosque ego dilexi fraterno more sodales, et negabuntur qui sodales. Sodales quos ego dilexi fraterno more, id est? Se si, qui, qui significat vocabulum sodalis. Sodalitas est... Amicizia, ergo sodales sunt soci, ah, sodales ah, ah societas, ah, ma ah, ci scomma amicizia, no, Sodalitas societas, sodales soci, Bene. amici. Mm? Ita, ergo sodales negabuntur quos ego di lexi fraterno amore. Qui si bivulta sodales quos. Ah, ergo, debemur rinquere uh, sodades amicus mm -hmm. meus, quos sicut fratres uh, amaveram. Am, amavi dilexi lexi, ah, ita amavi. fraterno more, quasi essent fratres, nonne? Et exclamat ita. Ovidius, O mi tesia pectora iuncta fide, o pectora tesia mi iuncta pectora cum fide. Eh, teseus, cui n... nome non credo di aver non nonne? Ita. Il vir varis de causis, notus, sedetiam, notus fuit propter amiciziam Il revera magni facebat amicizziam, fuit amicus fidus. Hm? <laughs> amicus Erbo... fidus qui reliquid ariannamin. Ora un ritimo. Amicus amicorum, non amicarum, ottivi detto. <laughs> <laughs> virorum, non feminarum, sepe. Um, Sape, ho presertim dicitur de amicizia quam um, abuit coluit compirito qui, sono favole grece con Arrantor ita, ita. Um, ergo pectora jungta mh, tesea fide mii, des pectora amicorum, amici mi cari et mecum jungti fide illa quei Propria fuitesi, dest magna fide, fuit vera amicizia, oc dicit Ovidius. Quando nos vidimus antea dic eh, ovidium dixis non multos, eh, se cum tu, cabere amico, sabuisse amicus, non qui, modo de multis uno et alter erat, non è? Ita. Ed, uh, bene. Dicamus, credo dolore Movidi fuisse sincerum, carmina interdum, uh, come dicam, abent locus quosdam communes qui dicuntur, no? Intellegis quin sint loci communes? Loci communes sunt ehm uh, id quod ut uh, utuntur a uh, acquit sunt. Qui bene poeti, eh, oratores non si debent exprimere dolorem, exempli gatia utuntur quibusdam imaginibus. Hm? Mm? Ita sic ut facies Ah. Eh, qualis fuit facce, roie ita extremo, ultimo die, bene, ok, ok, stai, sono qui sicut loci comunes, quali se no fides eh, tesei, no? E la quoque es quodamo locus communis. Ida. Mm. Nec mora, sermonis verba imperfecta relinquo. et complectens proxima queque animo meo dum locur, bene, ergo nec mora, qui dici nec mora, non, non, nulla es mora, nec mora. E quid facit Ovidius? Relinquo verba in sermonis imperfecta. Id est? Ergo non perfecit id quod dicere volebat. Bene, bene. Et complectens animo meo proxima quaeque, quid sibi volta? Proxima quaeque est uxor. Mm. Proxima complectens Ovidius proxima quaeque. Proxima queque eh, Quid, quid es proxima queque? Es neutrum plurale Quides proximus? Est superlativum? Cuius vocabuli? Est es superlativum vocabuli prope Prope, ergo eh, Que sunt proxima Sunt prope nos Impropinquo Ita Proxima. Ecco, quid facebato Ovidius? Animo suo, ed est oculis suis, complexebatur proxima queque, omnia que in propin spectabat. Ita. volebat quasi immagine scapere, utia dicam, ut secum recordationem locorum, hominum vultum ferret. Bene. Mm? Ok, est. animo proxima queque, omnia que sunt proxima. dum loquor et flemus dum loquor et flemus qui dice Locor, sed flemus ita ergo eo non tempore loquor et uh, sed qui loquor es persona prima prima ergo, ah, ergo non either. solo sesto videos sono tali quoque come io, non vidimus sed quis loquitur Ovis locitur et amici uxor et aliqui eum dirigerunt flent. Eita flent. Ergo omnes dole, no? Mente finge totam scena, imaginem. Ovidius habiturus est, no? Iam vidimus eum voluis limen transire, non? Eh, limen janue domus. Eh, quasi debent potius ali consolario vidium. Ide, adeo dolent posso. Adde dolente, Flent, dici nonne, utferio video dei Beateus Consolari o habiturus ergo eh? dum lor et flemus, qui datci cielo nitidissima alto, cielo altro nitidissima stella nobis gravis, Lucifer, Ortus est, non est diabolus, sed, che significat uh, Nesco qui significato, bro. au mm. nomen Lucifer significavisse visse diabolum ita in scriptoribus christianis ita dove vivis christianos qui in primis spectoc vocabulum cur lucifer significat diabolo qui fert lucem qui fert lucem erat op, optimus omnium angelorum qui superbus fuit mm? voluit ad, ad conditionem dei ascendere et punitus est E factus Ita. est diabolus... diavolo si dest' in un nonne? Ita. Sed Lucifer era nomen nome stella Nitidissima, nitidissima, que splendevat. Ergo, si fert lucem. Eh, accedit diem, accedit dies, no? Tem des tempus quo vidius deve tabire. Ac de causa. Nitidissima stella, cielo alto. Sed nobis gravis, ortus est Lucifer. Ortus est Lucifer, ed est stella intidissima, splendens, mh? clara, orta est in cielo alto. Sed stella nobis gravis, gravis id est molesta, signum animerat perfectionis. ergo nobis minime iucunda fuit, illa stella quetunca paruit, Lucifer. Nile ad diabolum, non perdi ad adresse cristianas. non perdi ne diabolum sed. Qui hic vuol significare iterum? Diem uh, propinquavisse. Ah. Tempus abeundi. Tempus uh, oram profectionis. Ergo Lucifer per curammo sol. Ecco eh, ammodo, non, eh, non è sol. Non è sol. Se descoda ipsum nomen dot, eh? SDS. SDS dire, ovvero di, qui fert lucem, sanne lucem solis. non non potest non cupari sol, ovvero non pote confondi con ipsosole. Cod soles. Uh, alter, alter credo. deus. Ah. Yes, ehm, Ci se, porta se possono desse ah, non es maximum momenti no, sed sane mane non odium tur stella, eut credo sed videtur esse stella luminosa stella nitidissima non credo esse ipsum otibidixi solem quamquam nil impidit comodo sic interpretemur verbum Voglio vedere in Ocmagno Lexiconum quid sit scriptum. Aspetta. Bene. Quid dicat. Ne quad lucem. Convert lucem. Mh. Est astrum vel stella matutina, convocato Lucifer interdum Venus in... etciam. In... In... Vedetur res filius aurore. Ergo, ita significat ah, diem. Sic in veino lexico. Ita. Bene. Astrum bene. stella matutina. Vesutrum tu in veneris saliquidat. Filium aurore, tamen. Filius aurore, vedetur res. Ergo, bene. Dividur, Ergo, Mm -hmm. Quid fuit librum quem in spex Lexicon. Hoc ah, lexicon. ergo habet nomina... Es itali, latinum mm. italicum, latino italicum, sed converti in latinum. Credo iam vidi hoc, hoc lexicon. Eh, sole, deste... Ah, uh, scriptisti hoc bonum, lexicon. Est bonum, non optimum. No, no, non scripti, est bonum, non optimum, sed... Eh, perché il cane è solo console e basta. Balim. Balim. Uh, Abbè, lexicon. A te scrivi. Ego. Ecco. Non scrivi lexicon. Sì, S ne. Nun vi di dis. di dis lexicon. Se. A lui scrive bas. Ut memili. Uh, ah, se no, no. Non era lexicon. Era. Quereva un vocabula explicanda. E des varis colori. Si sì, curava un uh... vocabula. Annotationibus Bus esplaranda. Si può o scrivere a liquide. Uh, a ripor uh, vocabula neo latini uh. No, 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 no. Erant scriptores latini antiqui corum vocabula ego Varis indicava un coloribus pro ut de berem explicare vim vocabuli, constructionem grammaticalem, usum quendam insolitum, ut componerem florilegium eh, ex varis antiquis scriptoribus, ed esempio uh, grazia erat locus ciceronis sed explanandus discipulis qui perfecciant familiam romanam. E' semplice. Ergo, il discipuli qui perfecciant familiam romanam non noverant fortasse viginti vocabula, qued'eco che ego, que ego uh, coloribus subduxi ut reminiscerer, ricordarer illa vocabula esse explananda. bus more ah, orbergiano factis. I vidi, te gli ha colore flavo. Flavo, ita, uh, viride, itagoro. Ceruleo. Per cui, yeah. i utili quattro coloribus. E se io lo intellego, intellego. deve rem grammaticale spanare. Debe o significazione minus vocaboli esplanare Debe o. Oc fortasse mutare. Ergo, es, esitante. E diciamo che Codex Linguisticus coego autore usciamo um, qui. Debbiamo facere il massimo dolore. Oh, no, no. Effectus umcod oblitus um te debere assignare libro un codice in scrittura e pittume. Historia sacra codiamo oh. un uh, menson fuisil in domo <laughs> domi. Domi, domi. domi. E la domi, eh. Alle occasioni facemos. Non le timore, non ah, è come un eh, eh, um, Potremmo dire sententiam di qua che cita, se sentenza salta, ergo melius es loquide. Mm, Ovidio eh, No, no, debus facilio, invita multa fieri possunt, fere omnia, ergo cur pon, ponamus uh, limites providenza, possunt multa fieri ergo. Bene, posso parlare? Posso parlare? volabo e Volabis Ita, hai roll, non lì c'è volare. ita hai roplano. Eh, <laughs> eh, itita, eh, sti volare. Oh. Ergo Dividor, ah, et no, tu forte. Dividor <ride> dividor Passivum cave Aud aliter quam si mea membre Linquam dividor. Qui est vocabolum internacis, no? Ita. Dividor. ita disrumpor he laceror ita dilaceror no how non dissimili modo quam si timem si, membrari de quam ah ergo sigut omnes amici sunt partes corporis atque uxor excoscor ergo si eos de in corde debet quasi il relinquitur uh, quasi il relinquit partes corporis ita, quasi il relinquit membra. membra et pars vista est abrumpi corpore suo et pars est que abrumpitur separator dividitor dilacerator abipso corpore mm? ita mm? pars visa est abrumpi eh, lacerare a corpore suo quasi separatur violento quod modo nonne ita sic doluit verisimiliter, similiter mettus si bemetsi sille, tum cum incontrare versus sol torre sabuit e post proditionis. Meministine uius vidi Ida. nos legimus deo in Roma aeterna, nonne? Ide quamquam non ite tam ultum Roma aeterna memini, hoc, mm -hmm. hoc memini. Ita, fuit ille qui supplicium passus est, non alligatus quattor equis, qui in parte oppositas Ida. procurerunt, et aius corpus est dilaceratum, est fractum, oces, nonne? non ne? Oces, oces mirum. Quid? Es uh, posso mente fingere hook e uh, se è è il qui per eh, proprio. Uh, proter qui approditor fuerat non proditor put, proditor produzione in fecha causa ic digit abuit equos ultores prodizionis. il equi ulti ultisunt prodizione metti ida nuncam proditur et nuncam uh, Ressicut uh, hoc audis nunc istiepul. ah Forse quando am ressicuto. Forse non audiuntur di un non, non audiuntur di sed hoc non significat non fieri. Sane fuerunt antiqui crudeles, eh? in termini valde crudeles, sed e crudelitas non est in antiquitate, est in omine. Ergo omines si fuerunt crudeles, et siam poterunt. Fortasse possunt esse crudeles ergo crudelias no, interdum fortasse magis spectat ad quasdam aetates no sed omnes sunt tempora ut dicit sanctus augustinus et quale sumus nos omnes talia sunt tempora si omnes sunt boni tempora sunt bona si omnes sunt mali et crudeles tempora sunt crudelia hm? ergo Ita. est res incita ipso in nomine. Et uc pervenimus. venimus. Eh, si omnes lexisti possumus pergere, io Bene. Leggere. Ergo quo versu uh, tum, tum septuagesimum ah, septuagesim septimum. Tum. Pervenimus. Tum vero oritur ex oritur clamor gemitusque meorum et feriunt maestae pectora nuda manun, manus. Manus. Tum vero uh, conjunx umeres abiuntis in aerens misquid haec lacrimis tristia verba meis. Non potes ave... Meis am quid abes? Meis. Meis, ok. Quid, ok. Ego abeo suis, sed bene. Ah, ergo... Od magis mi... Bah, sed utro che modo, bene. Nunc litura mutavit... <laughs> <laughs> no, no, nunc, <laughs> <laughs> nunc litura mutavit... Uh, significatio ergo il verba meis meis tuis significat uxor uxolem ploravisse lacrimis meis significat ovidium ploravisse si uh, vere similiter si ex sunt vere facta quella rantur ut equidem credo uterque ploravit sen bene ida <laughs> non potes avedi simul hinc simul ibimus inquit Dese quare tronnungs exulis exulero, et mihi facta via est, et mei capit ultima tellus, acedam provugae sarcina parvorati. Te iubet e patria discedere caesaris ira, me pietas. Pietas haec mihi caesar erit, talia temtabat, sicut temtabrat ante, vix dedit victas utilitate manus. Quante, quante, quante se cioè, vidiamus, vidiamus, se non si <autos> sapeva un po'. Qui abbiamo il creditor. Anche qua vediamo un suo video vediamo se è qui Se forgasse non vediamo il suo video vediamo se è Vediamo, vediamo. Tum, ergo. Uh, dictis e acquediximus. contur, vediamo. tu vero è Claror et, ge clamor et gemitus meorum. Ergo, lung, cuidarci di. Dunc... nunc fuit sicut hoc nunc crescit et crescit et ita uh, maiore eta. voci maiore uh, voci sicut ab voce eta, eta. vidis fine uh, cum uh, aliquid uh, aliquid fie bat cum uh, breviter Eta, eta, gradatim est... erat climax non uh, <laughs> cum vulnerata es breviter abigella non desin dit sed tantum uno maiore et si si dicimus es bene maiore voce solete. <laughs> ita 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 nunc me venita <laughs> es codacci dit et, et interrum a... interrum me pudet cum extra januasum <ride> <ride> intelligo, mi cuo che fui, ma non intimere, fra tre, fra tre sorore, ergo, non intelligo, mi cuo che accedebate, ecco, cuo che fui pure, ergo, se tu fui sorore, No, erano tali che clamavano, non molto clamavano, magis fratelli, non, cioè non molto clamavano, non really. dico se tu fuisti minimus omnium, siccù tu fui abigella, ergo tu forse sei. No, ego fui maximus omnium, ma tu fui minores? Ah, ego però sono No, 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 no. ego sono maximus, sono Roberto, sono in terdumezza maximus, no, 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 sono minores, <ride> uh, sono minor nato, ego sum maximus nato. et frater est minimus soror est media et quod annos frater ergo habet tu uh, tus vigintitres vigintitres frater habet vigintitres et soror vigin tu Uh, no, lo mendo un fatto. <laughs> eh, no, proprio per <laughs> solitur... matematica. Ergo, accorritur. Eita, matematica. è eh, sono ah. difficilissimo. Posto È difficile. 71 potes uh, uh, demere 3 anos. Demere adderes. Pericoloso, Exoritur clamor io sia, et gemitus meorum et est omnes tot existi qui ad sunt clamant non nella plorant lacrimant lacrimantur, non me mutum si deponens et feriunt meste pectora nuda manus quid ferit quid percutit ferire hoc significat non uh, feriunt lacrimare velis ferire significat percutere. Ergo quid ferit quid. Pectora nuda feriunt. Non. Uh. Uh. Ai ai ai. Est nominativus, verbum et accusativus, verbum temporale et accusativus. Ergo quod est nominativus? Maestai? Questo mi dice, ergo, maestai quid, maestai ma? Mm, maestai manus, feriunt un ergo, pectu, portasse iam vestimentas, scindit, ergo, hacticas casa pect... Eh, sed non loquitur de, de ovidi no non loquitur de se, loquitur de ceteris, Ica. clamant, gem, gemunt, lacrimant, et... Meste manus feriunt affectus est signum satis commune dixerim doloris quo exprimitur dolor luctus hm? ergo sunt meste manus qui eh, sunt tristi triste illi li omnes non ne eh? ergo pectora Ida. nuda feriunt qui aut dixisse eh, veste sunt cisse tum vero coniux umeris ab eundi sinerens quid fecit coniux ovidi patet Misquit haec lacrimis... Aspetta. Umeris abeuntis in erens. Quid sibi vulto? In erens mm -hmm. umeris abeuntis. Ergo, fu uh, complete batur umeros eius. Eh, ovidi, optime. Abeuntis. Et misquit um, hec tristia verba lacrimis utudicis meis. Id est, quid fecit? Uxor. Lac. Uh, Num ta quit. Qui fecit. Eh Di che vocabula. Eh uh, Tristia. Tristia. Mhm. Mm da crimis. Uh, no, ec vocar, ec tristia verba, misquit lacrimis meis in edizione tua, id ed est. Ovidius plorabat et uxor Hec vocabula misquit lacrimis ovidi, verisimiliter similiter complexevatur eum. Et allocuturus allocutura erat eum eh, uh, fere tangens vultum eius. Hm? Ita. Ovidi lacrimantis. An tan tan gebat vultum suum. E vultum. pendetta benedizione ita alitura. Mi magis placet suis.

eh, Quindi, Magis quid... Placet, uh, Belaria uh, itali uh, italica un Belaria americana. Quid credis Belaria <laughs> italica. Qui Magis Placet, hamburger, Americanum hamburger, hamburger quid americano o hambur uh, is... hamburger italico? Hamburger eh, americano. Qui è hamburger. Hamburger, qui è destra, è il vocabolum americano. Quid... Ah, quid either, uh, hamburger. Eh sì, bene. Eh, magis Placet Americanum. Eh ecco sum vera? No, no, non falsa. Se eh, ma è magis... ma, meglio sapete come come italitani come. Vera? è vero ma italici come fortasse meglio se il è E portasse se a me piace te ma ci sono. Non salite. tanto me lo dico res schio, ti bi E dai eh, ti rispondo se non ho mia mea, mi piacere. Pedam, certo. Sempre assertive, no. Arpendet. Ergo. quindi c'è a tergo xor. Ovidi. Ovidia. Qui diceva a Ovidia. Non pote savelli. Ovidia. Ovidia è. No, ego, ego baptizzavi eam ovidiam. <ride> e amo Ego e amo, e Ovidiam. Se è vero, non est. Non pote savelli, exclamatilla. Simul i hinc abibimus. Qui diceva a te. Qui facere. Non potevi averli, qui di saverli. Avelli. Con ordine vu, neppure vu, con gli ammirati di gov. Non intendeci il vocabolum? Non intendo il vocabolum. a Est. Non potes Revel. Eh, Se ti dite, mest. Um, si cut. Uh, Qua da modo separare. Hm? Non potes separare et ferre. O che avellere a vellere. Avellere aliquid ex aliqua parte. Ex aliquare. Est separare, dividere et ferre. Tollere. Okest Ita. O Ergo si dicit, u dicit uxor. Non potes avelli, dicit, non potes abire. Si ne me, non potes. Ehm, si ne me proficisci. Ita. nam simul ibimus bene <coughs> simul mi ibimus inquit te sequar et conius coniux exulis ipsa exul ero quid sibi vult ec versus te sequar et coniux exulis exul ero ergo quis loquitur ovidius no Est uxo, non è, dixisti, miscuit ah, ah, la tristia ah, verba, vidi. exunt verba, quid dixit Ovidia. <laughs> uxo Rovidi. Bene. Te sequar et coniunx exulis. Ergo, ah, te sequar et ero exul coniunx exulis. Ergo dicit, ego te sequar atque ego sicut tu tecum ero exul in exul. Se -so <suspera> non interrogo con non vendite. Cur non, non iverit come video. Ida. Ecco, non sono video, snash. <laughs> interrogando se sto video. No, um, non me ne scio quale causa, non um, proibitum un mock a Cesare ab Augusto nescio confiteor meam in Sicciam espicendo merito quarendo merito investigandom. sed homines frutas in nequidem skion et fortasse difficile est conicere ex ex testimonis qui sed espicendo meritamen qui dal dicito uxorovidi dicite et mi via facta est Et me, capit ultima ultimatellus, Et accedam. Tan sarcina parva profugerati, quindi dicit, con Emor. Una per solvere nodo su Julius versus. Cordeanus Gladio, mi facta est via. Che Uh, mi via facta est, ergo... Et mi, idest est? Si, cur, cur dicit uh, hoc? Mi quoque facta est via ad exilium. Et mi, significat, etiam mi, via est facta, via, iter, qu quod te expectat, etiam mi est. Non modo tibi est paratum, sed etiam mi, mi quoque est proficiscendum, dicit. Bene. Intellegis, mi quoque facta est via. Ida, ida. Via est facta etiam mi. Ida, intendex uh, si quid si possem uh, anglice hoc convert, in anglicum convertere, sed nesciam mm -hmm. cur dixerit. Quia illa vult comitari maritum. Bene. Et me capit ultima tellus. Mm. Ultima Tellus est Tomi. Qui est in extrema parte imperi. Sitta illa urbs. Ergo Ultima Tellus Tomi et me capit, me quoque accipit. Ita et me id est me quoque et sia me. Et ego accedam tanquam parva sarcina rati profuge id est rati Ah, ergo, ego, etiam eh, ibo, si eh, parva sum sarcina. Mm, tan comparva burgo, tan comparva pagina eh, sarcina. Ponar ego quoque in rati, eh, in rate profuga, que in exilium itura est. Mm? Non ero mm, magnum impedimento, non ero magna sarcina, ergo, erit mi quoque. Digit. te iubet audio e ego eh, vocem uh, aviai nunc ad est tua ah venit ida venite ottime te iubet mox eh, perfacciamo stante un miss uh, iti 4 versus e deinde a curres te iubet e patria discedere cesare sira te iubet eh, per facile si sì, versus no? Ec versus Te iubet e patria discedere, Cesaris ira. Te iubet. discedere e. Eh, ira caesaris eh, a. ira caesaris, te iubet di mm. e patria. Bene. Me pietas. Me iubet discedere quid. Pietas. Piet. Ah, ah, ergo. Non pietas Cesaris, pietas mea. Apud avi esse er, iam punctum sententiae ergo me pietas. No, no. Me pietas. Hec pietas mi erit Caesar. Ergo sic ut Caesaris te iubet in exinum mire, itam mea pietas iubet me te comitari. Hec pietas eris, sicut erit sic ut Caesar, imper, id erit imperium mi. Hm? Mm? Ita. Bene peta sec mi cesarerit talia temptabat sic ut temptaverat ante et vix dedit victas utilitate manus talia temptabat quis talia temptabat diximus ec verba quis protulit ec verba H Uh, uxor Ovidia. eita dixit talia temptabat sicut temptaverat ante ergo taglia temptabat sicut temptaverat ante taglia dicebat taglia talibus verbis temptabat meretinere beh non meretinere qui in, in exilium meretinere sed teundum eh, said aspetta per un periodo sia eh, sto facendo lezione dici se sei impegnato sono son impegnato. Chi è? Aspetta. Um, ergo Taglia. Frater qui ali qui svent, qui memo cavit, nescio, sed. Perficiamos, perficiamos. Ida. Taglia temptabat uxor taglia di cebat, nonne? Ida. Edesta illa verba qua modo vidimus, nonne? Taglia di cebat uxor ovidi. Dicebat heck eh, Doloris causa. et ut posset maritum sum comitari, non in exilium. Talia temptabat, sicutantia temptaverat, iamantia illa temptaverat hoc viro suo persuadere. Ida. Nonne? Ut permitteret, bene. Et victs dedit victas utilitate manus. Id est? Et victs uh, dedit victas utilitate Ita. manus. Big, Vic, manus victas dare. Quid significat? Quid significat manus victas dare? Uh, victas venit ex vocabulo vincere. Uh, vincere. Eita, sed manus victas dare significat sicut se dare. Uh, manus victas dare. Oh. Eh, eita, dest, eita. Surrender, no? Come Ida, dici? I da I Ego, ego non benedict in ventum vocabulum Anglicum. Lingua... Eh, e se E qui ti vi dico, a me c'è magister in lingua inglese, non su un factus. Se è da più è più inutile. Se da. Donc cogito latine et cum Ah, che dovevamo pos... cogitare Grecia? non uh, non iam cogito greche sed plus minus mm. <laughs> in cogitare greche ergo non eh, dum cogito greche non dum cogito tom. greche sed mm. post statim post scolam solio respondere pater dicit vis ne hoc facere andique dico, ita interdum hey ta fit fit mi quoque fieva non crario so sed uh, non plane intelle sai più stibi fit quod dicis uh,

illa tandem quid fecit dedit manus victas utilitatis causa id est debuit illa victa est debuit recedere a proposito suo utilitatis causa qui non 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 fieri potrat ut comitaretur eh, ovidio min exilium bene hm mm? ergo illa manus dedit victas manus victas dare utilitate Et hic consistamus, iusia. Bene. Queste Ergo, qua, quando queste quando contur eh Quand tibi bonum est proximam scolam habere. Tibi quando? Eh uh, iamus die Hmm. Iamus. Mm. Ad, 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 Oh, des dies Habebo die proximum etas. scolam cum toma habebo die vicesimo septimo. Mm -hmm. uh, Nesci uturum. Ah, uh, ita. Possumus... Uh, visne tui. Dicamus die veneris, est veneris die, no? Die, die es septimus. Sed si cut Id est ora, dicamus... cum uh, toma colcota <laughs> ora bebis? Habebo ora a uh, debbo mitere epistulum a quod credebat me uh, habere haber scolam cum uh, illa magistra fidicular se non habebo scolam usque die mi... usqueate mensem januarium et ecco, possumus mi ora decima est ancora putte si fer ipotest qui ad inde ancora veri simiter erit mi ex undum ergo bebimus satis temporis si tibi est commodum Ah, bene, ergo. Scritto. Ecco ora con è ora americana, eh? Ida, Ida, Ida. <laughs> eh, no, ne, <laughs> <de confundaris>. no, no. Dei confundariz. <laughs> Benderistia. siamo settimo. Eta. Eta. Ora decima. Scritto come Roberto. Ita, decem con quadraginta con lodrante, come dici Tor? lodrante, lecte di X. Ita. E per o so calme che in quartum, qua breve. Per confortare se posso un'incitere ora non a nonacum. no una cum di et non una cum di melius id godile il andre tita melius melius non una cum di media trust me <laughs> ita ita Corde, uh, ante uh, semper interrogata quid nobi et uh, <laughs> quid uh, antiqui et, so, et uh... solet multum uh, colloqui <laughs> Eita, colloqui, colloqui, colloqui. Eita, bene, avete. io sia sic facemus, ergo sia buris tempus, dubito, sia buris scribas um, parafrasi, quodas bonum esercizio, un video te bene facere, ergo, sinisi eh, molestum fuorit hoc facitas, hoc facito, e non le obblivisci, salute me am dare, non omnibus familiaribus tuis, Beh. et abeatis beatis serenum. diem Christina Talem et uh, ex sunt omnia uh, ego di, plurima ego fortasse habeo multa parafrasi, parafrasa, per afra sa cum le dic cui devis dicere parafrasis Scrip, sed uh... parafrasis scripti quod dixisti Roberto Sicit scripti parafrasim scribe et Thomas digit parafrasim scribe Paraphrasim. Paraphrasim. Ah. Est accusativus. Est vocabulum grecum. In es accusativus grecus. Im accusativus latinus. Ida. Ida mm? ergo. Ida sultum avis. Ida hoc exercitium etiam facio cum toma. Questo è un buon esercizio, te credo. hoc fecid magnum sonum. Ida. Saluta Ezia Maviam tuam. Quanquamego e amnondum novi. Bene. Bene quidem ergo okay. uh, eh, Rivera uh, eh, toto corde ex opto ut nativitatem diem optimum et fe, eh, faustum et uh, novum annum. Grazie. Bon. Quam, quam com te videbo ante quam novum aveamus annum. Bene avet io sia. Valeas cum tota familia tua quam optime. Bene? Ida valeas cum optime. Vale, io sia. Vale. Vox te videbo. I test. Vale.